Hayvanları keşfediyoruz'a hoş geldin. Hadi hayvanlar alemini birlikte keşfedelim. Çiftlik hayvanları tarım ortamında yetiştirilen evcil hayvanlardır. Karatay Doru'yu mu arıyor acaba? Köpek, insanların sadık dostudur. Mutlu ya da üzgün olduğunu hemen anlayabilir. Canı çok sıkıldığında kuyruk kovalamacı oynar. İnek, yemeğini sakız çiğner gibi yer. Aslında yiyeceğini dilinin etrafında döndürür. Sütünden de çeşit çeşit peynir, yoğurt yapılır. Lama, dost canlısı bir yüzü olsa da rahatsız edilirse tükürür. Deveye benzerler ama daha hızlı koşarlar. Civciv, sapsarı, yumuşacık ve çok sevimlidir. Tavuk ve horozun küçük yavrusu civciv, annesinin yanından hiç ayrılmaz. Köstebekgillerden Boyo, hayvanlar alemini ziyarete gelmiş. Leylek, diğer kuş yuvalarından çok daha büyük yuvalarını bacaların üzerine kurar. İnsanları sever. Gagasını diye çarparak diğerleriyle konuşur. Koyun, kazak gibi yumuşacık yünü onu kışın soğuktan, yazın da sıcaktan korur. İyi bir doktordur. Çünkü hastalanınca iyileştirecek otları yer. Koç, koyunun erkeği koç çok güçlüdür ve kavgayı sever. Sinirlendirirsen seni kovalayabilir. Kedi, uykuyu çok sever. Mutluysa mırlar, çok iyi duyar. Onu severken fısıldayarak konuşman yeterlidir. Geceleri de çok iyi görür. Rafadan tayfanın sevimli köpeği Yumak da burada. Horoz. Eskiden horozlar çalar saatimizdi. Güneş doğarken uzun ötüşüyle bizi uyandırırdı. Kaz. Hiç durmadan yemek yiyebilir ve kızdırırsan seni kovalar. Hem yüzebilir hem de uçabilir. At. Arkadaşlarını hiç unutmaz. Kocaman gözleri vardır. Bu yüzden ona uygun gözlük bulmakta zorlanabilirsin. Ayakta durmaktan hiç yorulmaz. Hatta ayakta uyur. Kumru, gri tüyleriyle güvercine benzer. İnsanları çok sever. Evlerimizde güvende hisseder. Eşek. Güzel gözlü eşekler çok da inatçıdır. Tehlikeyi sezer ve en güvenli yolu gösterir. En çok yerde yuvarlanmayı sever. Ördek. Eğer yağmurlu bir günde başına bir ördek konduysa yaşadın. Çünkü ördeklerin tüyleri su geçirmez. Tavuk. Yumurtası çok besleyicidir. Uçamaz ama çok hızlı koşar. Fare. Çok akıllıdır. Bulmaca çözebilir. Kaybolursa yolunu rahatça bulabilir. Geceleri gezmeyi sever. Bizim duyamadıklarımızı duyar ve çok iyi yüzer. Aa, Momo da burada. Kayıp olan bir şey mi arıyor acaba?